tonse timayidziwa CDF. Lero ku parliament kunali kukhulana pakati pa achimwendo Richard Chimwendo Banda ndi Minister of Finance Mwanamveka. Okay? Na Mwanamveka. Achimwendo Banda akuti tipatse ndalama CDF. Paja CDF pano ili pa 5 billion. Ndalama yes zimene MP aliyese kudila kwake akuyenera kulandira not MP kumano anajosamba chamanja mwa MP zili manja mwa councilor sobano. Okay? Zikhale kwa councilor. Ndi ndalama zija zikuyenera kuona zoti mumazonso ndi makhansala amakhaotu wakale m'midzimu. So MP asaigunde asainyanthe yayi. Komano anyway muli mosema athandizana so MP councilor athandizane ndalama ija kuitenga kugwisa ntchito mu dera mwawo. Koma zapezera kuona kuti ayika system ayika ndondomeko yenda kuti inu ngati mufuna kuti ndalama ne muitenge inu muzibwera ndi project yanu plan yanu muipange plan kuti akulu ife tabwera ndithu ndi bridge abutaputa iyi tifati panga komanso contractor amene apange ntchitoyo company yake ndani amene ndi ndani amene apange zimene zonso zikatero kena wakupasa ndithu yoyambira ma contractors awalipira ayambe project ija chitukuko cha wanthu chimene chocho akuti unlike izi kusandi poyambirira ndalama mangodya inengo mungoganiza kuti achakwera CDF anayifikisa pa 200 million ndalamayo MP aliyesa amatenga pachaka. Okay, pachaka 200 million popanda kusankha aliyesa amalandira ndalama ndi CDF Community Development Fund. Ndalama kuti muipange track mifufuze ndalama yanagwira ntchito yanji inu muzafusa ma MP anakudila kwanu anagwira ntchito yanji ndalamayo mopeza zoti ndi 0. So pano afuna aone kuti ndalama igwiradi ndi ma MP so pano zikuoneka zoti mwina nasakumvesesa. Ndeno Mwanamveka nayankha kuti yo ine ndudika plan itu ndipase ni plan kudila kwanuko lembani plan tipase niso ni contractor kuti ndalama itufuna tipange is contractor wake ndi uyu ndalama iyo si yanu inuyo ndalama iyo ndiye chitukuko cha anthu m'maderamo ndi actually ndi procedure imene pali ikhale kuti afuna pakhale transparency. You understand? So my MP I don't know kuti sizikumveka pati sinikudziwa komano in my thinking ine kuganizo mwanga. Okay, ndi project ndi plan yabwino kwambiri sifasi ndalama zisiza munthu yayi kama ndize chitukuko ndi akufuna zichoke zikamachoka zipereso kuchitukuko osati ngati poyambira labaja yayi ndi anthu sakumvesa pati pamene mpane pali nkhani inu muganiza bwanji. Is it a good is it a good procedure? Ndi ndondomeko yabwino ine ndikuti yes ndi ndondomeko yabwino inu mukuti bwanji. By the way tiliso ndi Patricia Chimombo amayi acha ayankhulaso kuti ma MP zakhala zinthu zanu kuti mukwezerane salale kumene ku parliamentiko chani malawansi nonse mmakhala pamodzi ma opposition olamula nonse mmakhala pamodzi koma zakhala za Malawi zoti zithandizira Malawi mmasiyana simmakhala pamodzi bwanji. Ndi audio ili kumapetokoso Mwanamveka ndachimwendo. Okay, ndikupatse niso nawo. Guys, thank you so much Malawi and cameras. Honorable Minister of Health and all other ministers sitting in the front bench by giving resources to our councils so that all of us will start implementing and then we will change the tone of questions towards our ministers. If CDF will not be honored, these will be the very same questions up to 2030. First of the Speaker, would you please intervene that the Minister of Finance, before he goes out, can he make sure that he gives us all the monies that he requires? Thank you. Thank you so much. Honorable member, the ultimatum that says before he goes out, he is not going anywhere. He is in parliament today, and he is responding to questions. Let me advise our technicians, when the honorable member for Dowa East was speaking, it was indicating in the system that it was the Minister of Finance. So technicians take note. Yeah. Honorable Minister of Finance, you are requesting for space. Please use your microphone. You have the floor, Honorable Minister of Finance. Thank you,
Mr. First Deputy Speaker, for giving me the opportunity just to maybe to clarify and maybe to provide more information on this matter. First, I remember my ministry, together with Ministry of Local Government, I met the relevant committees presenting the procedures of the reformed CDF, which the relevant committees of public accounts, budget, endorsed. And those procedures are available to all the members here. And I'm also aware that the Minister of Local Government made a presentation in this August House in terms of the procedure. That's what needs to be done. The issue is CDF is performance-based, in the sense that as of now, we are waiting for requests from these councils indicating the project, the contractor, the amount. Then we'll pay. We will give you in fact, we have already planned to give. We already have money as we speak today to pay for an advance, more than 200 billion sitting there waiting for you. But what we want, we don't want to give you money the way it was given before you have identified a project. Please, I still refer you to the CDF procedures. I still repeat, through you, Mr. First Deputy Speaker, the money is available. We are saying, can you even, in fact, I was talking to the Minister of Local Government that should you this council today, so what I'm saying is, I still repeat this because we have the procedures, they were presented to the relevant committees. What we are saying is the money is available. Make sure that you follow the procedures. We will make sure that we release the money as soon as possible. What we want, Nkukutamoyo wants development. Nkukutamoyo wants development. And we want to make sure that each and every MP has to perform, and then we're going to get the money. Thank you very much, Mr. Speaker. Mawa bwino amainda abambo kwina kulikonse kumene muli lero Sunday pa 12, if I'm not mistaken, 12 July 2026, Mai Chimombo tikufuna kuyankhula ku mtundu wa Malawi pa mphekesera zimene zilipo. Tikhozonena kuti ndi mphekesera, koma to my side ndikhupe kuti ndizoona zimene zifuna kuchitikazi kapena zimene zifuna kuti zitulutsidwe. Ndezi sanafike potulutsidwapo timafuna tikuyankhuleni mosakubisirani komanso mosakunyengererani, kunena kuti pakakhala kuti mukufuna kukonza dziko lino kuti Amalawi tidutse mwabwino kapena tizimva nafe kukoma ndi misonkho yathu, mumadana aphungu ku parliament, simatha kuyankhulana mogwirizana mpaka na nkhani ziye zimathera m'malere. Ife Amalawi ndikumazunzika mmene tikuzunzikiramo. Ife Amalawi ndikumaphula njerwa za moto mmene tikuphuliramo. Ikafika nthawi yonena kuti mukufuna mugwirizane zanu zoti niyo zanu zikukomereni, mumagwirizana. Sikumaonekanso kuti uyu wa opposition uyu wa boma, mumamanga chimodzi. I remember nthawi imene mmaonjezana masalari ku parliament, munali anthu onena kuti ife timaona ngati anthu niyo simmagwirizana, koma munapanga zinthu zija zinatheka ndipo zimachita pasi mosavuta, chifukwa mmadziwa kuti ndi zambali yanu zokhutitsa mimba zanu. Ikakhala nkhani yonena kuti muthandize ife amene timakuvoterani ife, ndiye mmapeza kuti mukukangana kumapatsana mayina achina black box kumene kucha zokambirana kumathera m'malere kumangoononga nthawi ndi ndalama za ife Amalawi. Lero patuluka nkhani imene kumveka kuti Ayuba James from Nkhotakota
akukabweretsa ku parliament bili yonena kuti tikuonjezere zaka malo mwa zaka 5 muzikhala zaka 7. Dziwaniza Malawi komanso dziwaniza aphungu athu nkhani imeneyi, nkhani imene mukuyerekezayi, nkhani iyi imene mukuyambayi iwusa mapiri pachigwa. Ngati amisipi munakomedwa ndi 6 years imene munakhala ija, it was just a mistake kuti zimene zinatheka zinakhala chonchija. Koma to say the fact, nkhani yonena kuti 5 years inali nkhani imene achokera patali mdziko muno sinangobwera imene mukuyibweretserapo. Ndipo dziwanizo kuti ife Amalawi si anthu opusa. Malawi wa lero si Malawi amene mapanga naye zopepera nthawi imene ija. Apa mudziwe kunena kuti whether you like or not, tikuyena tipite ku referendum tikamve maganizo anzika za dziko lamazimene zimavota kuti kodi ndikoyenera taonjeze aphungu wa zaka 7. Komanso kodi chokuonjezani zaka 7 mukupanga chani makonstituency mwanu? Mukuonjezani zaka 7 muziba muzinenepa muziononga ndalama za Malawi malo mokupungulani zaka 5 kuti mwina zibwezi 3. Ifetu tinatopa nanu aphungu, tinatopa nanu ndi zimene mmapanga. Koma kuti popezapo ndi dziko la democracy n'chifukwa chake timakusiyani kumapanga zimene mukupangazi. Musamaone ngati Amalawi ndi opusa. Amalawi si opusa ayi, mwanimva eti? Amalawi si opusa. Nkhani yanu imene mwakambiyana tikudziwa kuti kungokulekererani ikachita pasi chifukwa choti nonse ndinu anthu adyera. Mukudziwa kunena kuti for 7 years muba mokwanira muononga dziko lizinkira. Taonani dziko la Malawi imene likumvetsa chisoni. Taonani Lilongwe akamati capital city ya Malawi. Lilongwe koma muno ma resources onse tili nawo china chilichonse choti chikhoza kutukula dziko no chilimo. Anthu anzeru alimo, anthu oganiza kuti akhoza kuthandizira zinthu nkulongosoka alimo. Koma inuyo agulu kunyinda, inuyo anthu oyipa, maka inuyo aphungu ndi amene mukutsogolera kuononga dziko no katangale too much. Ndele lolo mukanene kuti tikufuna tipite tikanene kuti khale 7. Tayerekezani panu khalinya ali pa Malawi tiochamphira matayala inu muonanso. Tayerekezani nkhani imeneyi. Kodi chifukwa chani mukupanga chani? Chituko chake chani chimene mukupanga ino ndi chani chimene chingapangisa anthu ukakopeka kuti amwinaso taonjezera another 2 years kuti azikhala 7 years? Mupanga cha kuli chani ku Malawi kuno? Tizikuonjezerani ndi mudzilemera. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti ngati kumene munakhazikanako nkuyamba nkhani imeneyi mubwerereso kawiri, mukaganizeso kawiri, mubwerere. Ayuba James ndikupempheni, we do respect you, koma mubwerere mukauzane kuti asinayambe bwino nkhani. Mutipatse zifukwa zokwanira zimene zingapangitse kuti ife Amalawi tikalolere kukuonjezani another 2 years kuti mukhale ndi 7 years in office. Sitikuona kuti chimene mukupanga. Malo moti apapa nkhani imene tikambiyana ya fees mwakweza mopepera ya kuchasa college imene anthu tikudanda kuti ana amene tina mmakomo ndi ana kuti akuchoka mma families movutika. Ana aja akukhala mozunzika. Mwachenu munapita ku Zomba ukaona kwa Chikanda kumene makhala naja. Munapita kunzuni ukaona kumene akhala naja. Munapitako kumene apanga lenti anaja. Mmaona life yawo mena makhali ana menaja. Akamachoka nyamula mathumbaso ya pieces mmakomo mukuti zikasinthia. Zona mwana ali kuchasa college, mwana ali kunzuni kumalida life ngati manager. Lero mukonjezera fees malo moti mukambiyane nkhani manager kunoti anthu akudandaula fees yakwera. Mukakambiyane zoti tikonjezeni another 2 years for what? For what? Mwasiwa zochita kuti akudziko amayi mwatenga mwaisa ngati minda yanu moti muzikolola ife tizikulimirani ife magreda lanu. Mubwerereso mukakambiyane kawiri. Mubwerere mukakambiyane kawiri. Mukaphike zokupsya. Kodi mmesa abakiri nthani akankafuna 3rd term mudziko mwenu linakani? Mmesa amaja kunali kumva kukoma udindo. Inunso mufuna miyambe zimenezo. Kodi mufuna mbwetse one party system mu Malawi muno aphungu inuyo? Tayerekezani.
tayerekezani motion imene kubwetsa mu parliament isanachite pasi ife amalawi tikubwera konko tibwera konko ku parliament imene tikachita limodzi debate imene tikachita limodzi debate ku parliament ko simukakhala konokhayi kodi chifukwa chani kukomedwa eti ndendani wambisa zimenezi 6 years ya munaona ngati kuti basi nakuti namvana nukukwa mmapanga chani no MCP chifukwa nkhani imene nkuteka no MCP mutaona 6 years ija komanso mukuona apo zikubwera kutsogoma kamsiya ku Rwanda uja kuti mwina muzembe zina ndi zina no way simuzembe atu ino tithana nanu tu china chichonse chitsatidwe mwa ndondomeko ndipo chioneka mapeto ake ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti nkhani yatipeza kale tayerekezani tikayimve mawasimande kandi Tuesday kanditi tsiku nalo simutakaduse kuli nkhani ziwiri zazikulu zikulu imene tikuzidikira kumeneko if you want to impeach someone tikatsatiyeso malamulo kuti impeachment ikuchokera pati tikuzimvatu koma simafuna olimbana nati mafuna kuti nokha mubwere poyera ndemwa iyamba iyi yonjezera zaka tapangani tione ife we are here kuba kuyang'ana ninuyo mukuzona ngati niyo ndinopambana sinopambana ndifamene tinakusankha tinazunzika ife kumadzuka mbanda kuchoka khapa la inu makavotera zopepera ngati zimene mukupangazi chikuchitika dziko la Malawi ndicha ndi chitukuko chanji ngakhale inu anthu opanda manyazi dziko la Malawi mungalilose pamene lilero mmakumbukira kuti China ndi Malawi dziko limene linali lotukuka linali Malawi lero taona ni China imene yatishutira ife mpaka na ifeti kumapita tsopano ku China kumakapempha zinthu kumakagula katundu kumakapanga business ndi anthu aku China chifukwa chani poor utsogoleri ndiye mufuna zimene zingopita kwadi mufuna chani makamaka ngati simukukwanitsa dziko osaligawa mbali na mulipeke ku Mozambique mbali na ku Zambia tithanepo pasakhale Malawi bwanji inu anthu ozikonda bwanji ozonjikira simaletsana mukamafuna opanga zinthu bwanji takapangeni tilipo tikumvetserani ndiye tikudikirani mutiuze kuti tagwizana zakuti ndiye ifeso mutimve maganizo athu zikomo